Jessica mama. My lovely Jessica. Jessica mama. Mama. Coronelia tenewe mama. Doiga nemi teiga we waeire. Doiga nigi toanje kerire. Tonto ngoma sia wendoreria siokera njikuaga gukuonoro nguone. Jessica mama. You mean so much to me, darling. Jessica mama. Jessica mama. Jiguaga kewe ndongoroine. Kenyitaru thea ngoria niatwe. Hindi owendo uciwereire ngoro tamaurura negithakaine. Jessica mama. Jessica mama. Jessica mama. Aindine aria moiga yanga Jesse. Atenyore jase nyore gudi. Naningine joe jase ona gudi. Wete aga na niene onyenda. Jessica mama. I know you love me, darling. And you mean so much to me. Jessica mama. Jessica mama. Hitiria ukatonya geshoe. Dikweta mwe twawe nyoni. Noni gugetika tendo ile kwedete. Nandige nyenyeka nikabangwe. Jessica mama. Jessica mama. Jessica mama. Jessica mama. Aya, tukwamba guthie moja kwa moja nginya kuri mundu ugwitwo Mosens Gige ni tondu wa mathako na uria gugiikarite tukaturikiria tabarire no ya kuhagaria muthenya wa umuthi muthikiriria thaa 4 ikigitira gikamera gothe tunaithatu ni tuva wa mathako. Safi, karibu to hanyuke iharo-ine nie njitagwo Moses Gige faida topo. Twambĩrĩrie kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa mbeũ njĩthĩ maratindire makĩrumania thĩinĩ wa iharo cia cukuru wa mũthingi wa Kĩmbĩmbĩ Mwea
na kiria gia thukuru wa muthingi wa Mukui mwena wa Ndia na Johnson Mureithi arari haro-ini ici na arahunduka na riboti ino. Muthenya wa ira ni kuratinde na murumanio munene thiini wa kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kimbembe iria mbeu njithi irakorirwo ikionana na thiini wa final cia ligi iria yoikaine ta Kirinyaga South Super League na kuria gikombe kirakorirwo gikioyo ni timu ya mafans kuma mwena wa Kimbembe thutha wa kurumia timu ya Youngstar kuma mwena wa Rendusoro na mbao 2-1. Timu iria irakorirwo igituika namba 3 ni timu ya Mercury kuma mwena wa Kiorugari thutha wa kumandura timu ya Kimbembe namba 1 gwa kivugo. Irabu ici irakorirwo igitugo na mbeca irikoragwo ikiunganio kuria makoragwo makirivio makaingira thiini wa kivaro giki. Tukiuma kivaro gia cukuru wa muthingi wa Kimbembe gicigo-ini kia Ombunge kia Mwea tuthie mweko umwe nginya gicigo-ini kia Ombunge kia Ndia kivaro gia cukuru wa muthingi wa Mukui kuria ligi ya Pakareti Super League irakorirwo igithie na mbere. Timu ya Chelsea na timu ya Rangers irakorirwo igithie mbao 2-2. Timu ya Young Talent na irakorirwo ikimandura timu ya Kianjege na mbao 3-2. Timu ya Kiangozi Township nayo irakorwo ikiingatithia timu ya wazee wa kazi na mbao 2-1. Timu ya State Paris FC na irakorwo ikionana na timu ya Mukango United kuria timu ya Mukango United itinakorwo ikiona njira thutha wa kumandro mbao 2 gwa kivugo. Timu irakorwo ikirekereria thiini wa kivaro giki ni timu ya Kiangozi Star na timu ya Githoaina United kuria timu ya Kiangozi Star irakorwo igitandika timu ya Githoaina United na mbao 2-1. Inooro FM thutha wa mithako kuma kaunti ya Kirinyaga njitagwo Johnson Mureithi. Na riu athaki a kirabu kia Nzoia FC mena itumi ciothe cia gukungwira thutha wa urugamiriri wa kirabu giki kuyukio ni urugamiriri wa West Kenya uria riu urarugamirira kiganda giki gia cukari kia Nzoia. O ni thutha wa mucemanio munene uria urahanikire wikendi hetuku kuria miena yeri iraiguanire gutwarithia kirabu giki na mbere. Imekuwa ngumu sana kwetu because of sponsorship ilikuwa withdrawn na Nzoia Sugar. Imekuwa na challenges mob sana, ukiona kama kulipa rent, food, traveling imekuwa ngumu sana kwetu. So hapa leo ni launching of fadhili mpya ambaye ni Rai. Sisi kama wachezaji tuko na expectation akitake over vile ametake over hivi. Najua utapush turudi hadi Kenya Premier League. Vile amekuja hivi imeboost morale yetu kama wachezaji. Na muthia kirabu gia Kenya Police FC neo njorua ari ginene guko bururi-ini KPL thutha wa kuhahama kirabu